Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, tapi menyadi begulai baru kitai au ba tusun ke 34 ensera Emparan Nyabur Sebayan enggau Emparan Raja Renggat Tasik tu kujung ke agi menyadi diatu ba ujung jalai. Huh, ka penda munyi nya laban udah manggai ke diri empu ba pulau Antu Tasik tujuh taun danji enggau sumpah nya enda tau enda datai baru ke pulau. Haa nya alai diatu tudah Raja Nengah Tasik endang udah datai. Iya mega udah nyeru ngangau ke aki iya Antu Tasik Antu Tasik ke kala ngibun suba ke kangau ke aki. Em. Kati ku enda munyi nya dah. Gaya anyut maya agi mit. Nya alai sepengudah ke ngangau nya mantu tasik lalu datai. Udah berupai amat tuai da peda tudah raja nega tasik meh nya. Tang penatai tudah antu tasik nya bisi penyelai penatai nya tadi. Nadai bebai ke utai ke kena belaban. Enda baka tudah raja nega tasik. Raja nega tasik laban bisi ilang iya empu ilang sinu kasih iya. Tang agi antu tasik endang tetubuh murus datai. Pala mega buban, ragum mega panjai buban mua nyu begambi dipeda iya. Huh. Sekumbang seduai ke bediri betentang mata malik ngagai pangan diri empu. Sama bela enda bejaku. Angin meh nya munyi ku aku betusun ke tadi nang semampai agi bepuput. Kadang-kadang nyu asai ka terangkat. Asai kaki tudah raja nengah tasik laban iya ke bediri ba atas batu. Penatai antu tasik nya tadi nang seleka jaku nadai mega bejaku ari tadi merening iya belama-lama. Entah enda nemu meh. Nama tak kederunding nganti iya mansut ke jaku mega menyadi au ha lagi kitai nemu. Anang irau. Nya alai sepengudah antu tasik nya ke datai meda iya kena bejaku. Nya meh tudah raja nega tasik lalu bejaku baru mega ngagai iya ka penda iya ituk kediri menyadi au ga siku lalu enda bejaku. Ah dah kumbai bisu enda ga nya. Ka empai maya gintir iya mega mansut ke penemu. Endang beketu nyadi baka manuk betitir-titir enda terlalu midat ti kitai ba kelang sabung lain kitai ba kelang sabung. Nya tu ensera menyadi. Nya meh tudah Raja Anak Tasik bejaku baru ngagai antu tasik nya. Aku endang sigi datai lalu aku lama mega udah nganti diri ditu. Aku enda mantah nama utai ke padah, nama utai ke pinta, nama utai ke deka dih agi tang bantah aku. Ngasuh aku ngemai orang ke sayau ke aku sigi nadai. Munyi ku jaku ku ari pun tadi ngasuh dia angkat datai kitu. Tak aku empu meh ke sayau ke aku. Nyamai aku nyemetak madah madah manah. Aku nemu di penemu tinggi ari aku ba keba di meh aku ke belajar ari suba. Semadi diatu aku ke nadai agi utai nya. Enti ari belaban ti bereka taja pan aku enda kering tang aku naka ulih mega ngenan diri empu. Laban aku nitihka ati aku. Nadai utai madu disayauka aku kelimpah ari tubuh aku empu, pengidup aku empu. Laban nya ke berega ba aku. Nya alai enti aku amat bisi utang danji ba di, nya meh utai ka dibayar aku. Enda ibuh lama dimerening aku. Enda ibuh lama medi ngasuh aku nganti diri empu ke parai. Tau mega jamah aku. Tau mega kereja ke aku. Ni naka nitih ke pengeran ati di empu. Laban siti utai ke dikingat ke aku aki semudah aku ke merening mua di datai kitu. Aku enda tebunuh ke dei. Laban di ke ngumpul seput ngumpul aku lebuh maya ka nyut ba endur tu. Nya alai aki enti amat deka munuh aku ambi ilang aku laban aku meda di nadai ngemai ilang ngagai endur tu. Kena aku bebayar ke pengidup aku ke kala nating pengidup di lebuh maya di ngambi aku agi mit suba. Tu ilang tu agi. Aku muka ari punggung aku. Enda betul enti aku ngelaya di. Di ngelaya aku endang ngawa. Laban aku ukai anak telesak uchu ambu di kebendar. Aku semina sentara aja ke datai ba pengidup di. Abi ilang tu aku enda nguna ilang tu. Aku enda sayau ke semua utai semina sayau ke tubuh diri empu. Tang engka orang bisi sayau ke aku, nya alai aku sayau ke seput enggau nyawa aku. Bisi indai aku sayau ke aku. Bisi bini aku mega sayau ke aku. Bisi menyadi aku mega ke sayau ke aku. Enti aku munuh diri reti nya tadi aku enda sayau ke sida iya. Tang enti di munuh aku nadai ngawa ngambi ke berita di munuh aku. Ngambi ke retemu menyadi aku. Emparan nyabur sebayan kena tau duti ngasuh danjan datai kitu mega. Tentu iya nemu berita aku parai. Enda iya ngasuh aku kediri dalam napi semua pekara tang bisi tuju bisi kebuah iya enda kitu. Merinsa aku udah ngenan semua utai tu. Lama aku udah berunding semua utai tu baka ni aku ka napi tu. Penyalah aku laban aku nachah ke orang ke enda salah dalam ngereja pengidup bala Raja Ribai laban aku salah singkang teperasa enggau pengaruh gembar tubuh ke kembuan aku. Nya meh. Salah endar aku, salah kereja nerengkah ke jari diri empu bebunuh ke orang. Nya alai kena aku ngujung pengidup diri empu. Aku sedia agi mati ba jari diri empu. Tu sambut ilang tu nadai guna ba aku. Meh nya mega menyadi. Tudah Raja Naga Tasik iya lalu nyium ilang sinu kasih nya. Nya meh ke pengujung, ke penudi megai ilang nya tadi lalu ditikau ke iya, disarung ke baru ditikau ke iya ngagai aki iya Antu Tasik. Lalu ilang nya mega menyadi peda tada ngantung diri empu demua tasik, ilang nya ada bepusin. Kenu ku jerita. Baka ke dajih ke mega, ilang nya lalu sangkai terengkah ba tapa jari tudah Antu Tasik ke merening Raja Naga Tasik maya nya. Nadai memunyi semina tapa jari Antu Tasik aja ke dipeda megai ilang nya. Nya alai enda berasai menyadi sekumbang iya ke bediri merening aki iya Raja Naga Antu Tasik. Dia ai mata Raja Naga Tasik dipeda labuh. Iya lalu meremi ba batu nya tadi, ba tugu batu. Meremi tudah nadai merening aki nya agi. Iya semuti nganti Antu Tasik nya nyimpung pala iya. Tauka bekeni-bekeni ngaga iya segi enda merening. Iya mejam ke mata. Ai mata iya labuh neritik ba atas batu nya. Kesema ke sehari tu kepenudi seput iya meda dunya nadai ngawa iya udah mayar pengidup iya empu. Kesema ke sehari tu antu tasik nya nyimpung pala iya nadai ngawa enda ngutuk ukai orang bukai. Laban nya ke begulai enggau iya semudah kanyun ari mit ngidupka iya nyentuk ke iya besai. Iya semina ngarap ke dalam ati adi iya. Emparan nya bor sebayan. Nemu nama kebuah iya nyerah ke terimpu bekenya. Ukai reti iya ukai anak lelaki. Tang mayuh pekara ke dikesayau ke iya dalam pengidup. Iya kesayau ke indai, iya sayau ke bini iya, iya sayau ke semua orang. Nya alai enggai ke nyawa orang, enggai ke seput orang mati ketegal danji iya sumpah tujuh taun. Iya empu udah berunding ke bekenya. Depeda mega singkang antu tasik lama agi semak agi ngagai Raja Naga Tasik. Iya ke mega ilang nya menyadi ribut bepuput peda lalu ngansak ngajak ke seduai iya. Dedinga reding ilang nya ke disintak tudah antu tasik. Endang nyata amat ba pending tudah Raja Naga Tasik maya nya. Nya entara seduai maki muchu aja. Ni menyabur sebayan ne menyadi lalu enda datai. Ti nyabur sebayan datai nadai ka meda utai baka nya. Nadai ka ngasuh aka iya baka nya. Tang kitai enda nemu laban nyabur sebayan tu setengah mensia setengah antu. Dinga da sintak ilang nya menyadi temunyi ke gasing ka penginggar. Pu. Nya alai nyu ngenang tudah emparan nyabur sebayan. Iya enggau Rumping endang udah datai ba menua de empara de emperan de baruh ai tu rumah Sabang. Iya sigi nemu. Aka iya raja ne ke tasik sigi udah datai de pulau antu tasik. Nya mia sehari ari ari nya tenda jenuh duduk. Meda kelain asai tudah Rumping mega lalu nanya tudah nyabur sebayan laban iya nemu pengidup nyabur sebayan tu sigi berantu. Enti enda nyamai gat mupuk ke tua kin. Tua nyempulang pejalai aka di. Ari sepiak ipar aku megedi. Ari sepiak anak aku megedi. Tang ba siti pekara nadai utai ulih nyemela kedi enggau bala kami. Pia ku tudah Rumping bejaku enggau Nyabur Sebayan. Meda Nyabur Sebayan kena jenuh duduk tadi da menyadi. Rumping ke bejaku munyi nya. Nya melema iya lalu mansut ke diri empu ari bilik. Nga nyabur sebayan lalu bejaku munyi tu ngagai indai iya lema kenda disangka-sangka. Indai, nadai pekara enda ditemu aku. Aku datai ari kerak besi di menua Sembayan kenang dindik bala entu. Tiap-tiap kaki begetar kedindik bala orang nya, aku nemu kini tuju, aku nemu reti. Chara ulah, chara ati sida iya. Kebuah aku enda enggau aka ku kin, laban aku empu udah ngasai utai ke patut. Enda tau aku kin, enda tau mega kita kin indai. Enda tau mega adik dinu bulan kin. Nyentuk ke iya empu madah ke terimpu sayau ke terimpu nya meh pengidup iya. Enti iya agi beguna ke seput orang darah orang iya empai sayau ke mensia iya empai emparan raja enggau tasik ke betul-betul. Semina iya empu aja dulu sayau ke iya empu baru iya tau sayau ke orang nya baru iya aka aku emparan raja naga tasik. Enti iya nyebut diri empu sayau ke diri empu pulai ari nyin iya sigi idup. Tang sagi agi iya beguna ke genselan ke darah mensia enggau darah orang bukai iya ukai emparan raja naga tasik ke patut dikandal kitai laban ke agi ila ila. Iya segi beguna ke nyawa enggau seput orang. Nya kebuah aku enda datai kin. Nya kebuah kitai semua tu enda datai kin. Nya saut Nyabur Sebayan menyadi ke nyelai ari orang. Runding Nyabur Sebayan chukup nyelai. Aaa. Nyabur Sebayan nadai ngajar. Raja Naga Tasik ngemai bini iya mayar kin, ngemai indai iya bebayar kin, ngemai nama-nama nadai nadai disebut Nyabur Sebayan. Reti nya tadi Nyabur Sebayan iya ngembuan runding endang ukai mensia ka mai nyata-nyata. Em nemu kita utai ku aku menyadi. Nya alai ku ngeleka kita dulu bantang tu nganti aku nyambung baru. Nya alai mupuk dulu ku menyadi. Terima kasih Nyabur Sebayan sigi enda disangka kitai runding nyelai ari pekara ke bukai.